Kuliah kami waktu do kesempatan tu kor remaja. Tabu kama parminggota marede maita siap buku erde nomor 712 ayat sada 1 tolu di ayat tolu rap jongjong mahita. Marhite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tu mo palangi dohot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhan Yesus, yang go poda na dia hudang ahu na punasa, poda ni namar suru ahu doi, mulo adong manang ise na mambahen lomo ni rohani amai, boto on ni ido taringo tupo dai manang nasian debatai manang nahut huhatao ni sian roha-rohaku sadiri songon nani dok ni surati akka batang aik na mangulu do mabaor sian pamatang ni naporsea diahu. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargugo na suatu dosan jala pardenggan basa. Ro di saliling nilileng na doa sini roham. Mauliate marohanami tuho. Ala diramuti hami sian na sailaon sahat ro di sadarion. Pupuji hami maho. Ala naung sahat tuhami barita na uli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na pangulu hami. Maulihate hudok kami, ala di bagasan dame do tasonangan di leon ho hatam na bediay, say asima roham, urupi hami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami jala tarparangehon hami parange na badia, say ajari jala pay baru marohanami, asalam ias kami rodi hasusuda ni bohal nami, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Maret de mahita. Tangion hamuma patit ni debata ima patik pa limahon. Ikon pasangapomu donatorasmo asam mertuaho jalaleleng mangulu di tano nanilehon ni Jehovah debatam diho. Lapatanna ikon dia biar rohatta do debata jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang lea rohatta mida natorasta dohot mida akkarajata. Rodi akka na tua-tua dang jadi paro otarimas nasida ikko patuddo hita jala ikkon holong rohatta tu nasida siolo addo nasida jala si subutoddo rohana ima saatna atong rap mangidugugo mahita tu debata mangulahon nahom bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naum bartu patik mi. Amin. Maret de mahita. Dosatta di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si roha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Dada mga sahon hati koran nami na mga sahon asin roham na gudangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asamuwa roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo kami. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringot tu hasasaan ni dosa. Satok kiddo hutadikon ho.
alai papungupungok kumahomuse marhite-hite akka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, utabunihon buhiku satokin marado poko. Alai marhite-hite dengan bahasa saliling-liling na asiakku ho, ninna Jehovah sipaluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Tabigema hatani debata nagabe turpuk epistel ni hari mingguan. Ima natar surat di poda bidu 25 ayat 2 sahat tonom. Tajahama marsikat soring. Hamuliaun ni debata doi makomihon hata. Alai hamuliaun ni keraja doi sumulikit hata. Ikon sirango do akatak taksian perak jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Unang patongam-tongan birim di jolo ni raja jala unang jong-jong ho tu inganan ni halak na balga. Imasa na mertua doakan atu mangihon hatani debata jala na upiapsa. Amin. Marede mahita. Tidakon maha porsiatai songon na hitanidakon nidongan sa porsiaon di sadok pertibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugon na suatu dosan na tumo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai
Iman na tinubuan ni si Maria, nagagawayan si Anton di Porbalia, hadorang sohabubuhan, ido tuhata, no tumaon na bernit di pangum ni Selatus, na matitarpajal do ibana dihaw pinorsilang, na tuat tubanuat, na manaik ku surgo, lau kudul tusyamun ni debata Jehovah amanai pargugon na suatu dosani. Isima iban unglaksu lau mangumi halak na mangulu doh lau korsea jala adong sada huria nabadi huria hatoban ni halak Kristen akan nabadia do dihasani dosa do dihatai namad do mulak mangulu sogot lagi ni halak na umat do dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigema edde pujian sian kor na posok diuduti kor wilayah sada.
Tabigay matiting na masa di huriatta di bagasan sa minggo. Tabigay matiting na masa di huriatta di bagasa sa minggo. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Horas madita salu na amangina. Tatangi homma tikting ni mingguta sadarion Minggu napasapul sadahon dung Trinitatis 21 Agustus 2025. Sada guar ni mingguta sadarion ima minggu pasapul sadahon dung Trinitatis hasi tolu sadahon ni debata. Topik ni mingguta ima Yesus Kristus manguluhon hita rodi saleleng lelengna. 2. Peresmian gedung perluasan ruang serbaguna, rumah OB, dapur, toilet. Di hari Minggu sadarion Minggu 31 Agustus 2025
Di Batu Bahuriat tado ima peresmian gedung perluasan ruang serbaguna, rumah OB, dapur, dohot toilet, dung sidung parmingguan pukul 10.00 WIB. Dimulai pukul 12.00 WIB. Pinangido tu sude panitia, parhalado, utusan dewan-dewan, seksi, utusan sian ruas genuk wilayah, dohot utusan sian punguan kor, asaro mandohoti peresmiani. Tolu, pasahaton ulos tu ruas namarumur 70 tahun. Di hari Minggu sadarion 21 Agustus 2025 duk sidung parmingguan pukul 10.00 WIB. Patu paun ni huriata do ima napasahaton ulos turuas ni huriata namarumur 70 tahun. Opat, maka tidakon hapor seaon khusus. Di hari Minggu sadarion 21 Agustus 2025 di Batu Bahuriat do ulaon maka tidakon hapor seaon tu sahalak ruas ni huria di parmingguan pukul 7.00 WIB. 5. Pangebation huria alang kunjungan gerejawi. Di hari Minggu nanengro Minggu 7 September 2025 borhak do seksi sekolah minggu do guru sekolah minggu HKBP Pasar Minggu lau mengebati huria HKBP Yogyakarta. Dinalaho rapak marsaor memuji Tuhatta jala dinalaho mangedehon kor puji-pujian di parmingguan pukul sia 00 WIB nani ulun ni inang pendeta Ronauli Sinaga STH. Onom pertanyaan wilayah. Pertanyaan wilayah di huriat tadi bagasan semingguan ima hari Kamis 4 September 2025 di wilayah Opat. Di bagas ni sada keluarga Nyonya Manulang Krismiati Boru Siboro. 2. Keluarga Nyonya Siagian Linies Boru Sihotang. Masuk pukul 10 sia 00 WIB maringanan di RSG. 7. Parhalado pensiun Manang Purna Bakti. Di hari Minggu nanengro tanggal 7 September 2025 di parmingguan pukul 10 WIB patu paon ni huriat tado pelepasan tu amang situa jongker Simatupang SE na pensiun sian parhaladon duk sidung jamita papungupelean tujolo do hita di parmingguan pukul 7.00 WIB pukul 10.00 WIB doh di pukul 10.00 WIB. Tapasahat mapiliani sian las nirohata duk siduk permingguan arian patu paundo acara ramatama di ruang serbaguna. Pinangido tu sude perhalado utusan ruas sian wilayah dewan-dewan perwakilan seksi dohot punguan kor asaro madohoti ramatama i napawaluhon padidion nabadia. Di hari Minggu nanengro 7 September 2025 di parmingguan pukul 10.00 WIB huria patupahon pakobasion padidion nabadia domutusi a pendaftaran tu kantor sekretariat gereja sahat tu hari Kamis 4 September 2025 pukul 15.00 WIB. Jala asa dibuang ma surat pengantar sian situa wilayah, fotokopi akte nikah, dohot fotokopi akte lahir. B. Konseling orang tua dohot padita di Patupa di hari Jumat 5 September 2025 pukul 10.00 WIB. Sia Panitia Pesta Kotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. A. Marpertemuan tu amplop ucapan syukur Pesta Kotilon naung mardalan di Parmingguota pinangido matu sude ruas ni huriata
amplopi tapasaha ma di pitu jolo gereja duk sidung parmingguan tu inganan naung di parade panitia. B. Di hari Minggu sadarion 31 Agustus 2025 di Patupa panitia do ima rapat pleno dimulai pukul 14.00 WIB. Maringanan di ruang serbaguna. Pinangido tusude perhalado doh panitia asaro madohoti rapoti. C. Duksidung tiktingon tabigema sosialisasi sian panitia. 10. Rapat Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Hopar tu haputusan Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta na di tanggal 31 Maret 2025. Taringot tu program kerja umum 2025 jala merujuk tu jadwal hatopan HKBP domutusi di Patupa do rapat Pendeta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta ima di hari tanggal Senin Selasa sada 12 September 2025 inganan Green Forest Hotel Bogor Jalan RE Sumanta di Reja nomor 10 RT 07 RW 12 Pamoyanan Kecamatan Bogor Selatan Kota Bogor Jawa Barat. 10 sada Festival Paduan Suara AMA HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naik patupahon Festival Kor AMA HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Nah di Patupa di gereja HKBP Pasar Minggu ima di hari tanggal Jumat 5 September 2025 pukul 10.00 WIB. Inganan gereja HKBP Pasar Minggu. Adorak so dimulai kegiatan ini di Patupa do ima ibadah singkat. Pemenang festivalon ima anon na gabe utusan Distrik Walu DKI Jakarta songon peserta lao madohoti Festival Kor AMA HKBP se-Jawa Bali tahun 2025. Punguan Kor AMA HKBP Pasar Minggu parsidoho do di Festival Kor AMA HKBP Distrik Walu DKI Jakarta tabuama ditangyakta asa tulus natasak kapi. 12 Dewan Koinonia Seksi Sekolah Minggu. Kegiatan gathering guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu. Kegiatan gathering guru sekolah minggu dohot seksi sekolah minggu di Patupa di hari Jumat 1 hari Minggu tanggal 51 tanggal 7 September 2025 maringanan di Yogyakarta. Marpertemuan tu kegiatan ini sekolah minggu di hari Minggu 7 September 2025 dan masuk kelas. Seksi Naposo Bulung. Retret Naposo Bulung di Patupa di hari Jumat 1 hari Minggu 5 September 2025 maringanan di Pondok Kapili Resort Camp Pancawati Bogor. Duksidung tiktingon tabegema sosialisasi sian seksi Naposo Bulung. Na niuluhon ni inang pendeta Rapina Ina Buana Habiahan STH. Situa Osna Borsilitonga SPD Dohot Amang Insinyur Guntur Sinaga MM. Dewan Marturia. Seksi musik PHD tim musik multimedia Dohot Sound System. Di hari Sabtu 6 September 2025 di Patupa Huriat Tado Ima PHD seksi musik multimedia Dohot Sound System dimulai pukul 10.00 WIB maringanan di gedung fasilitas lantai tolu. Pinangido tusude pemusik, song leader, worship leader, tim multimedia tim sound system asaro madohoti PHDI. 10 tolu dana nasorang. Di basa-basa Tuhan tado sadada danak boru
na di hari Rabu 20 Agustus 2025 ima di keluarga Ipan Palti Hamonangan Limbong Elona Meita Boru Situmorang wilayah Sada hipas dodak danaki songoni nang natorasna 14 ruas naik baru Mamuka mulai minggu sedarion minggu 31 Agustus 2025 nunga di jalur gabe ruas ni huriata ima keluarga Rebecca Yuliana Boru Simangunsong alamat Jalan Poltangan Raya nomor 10 RT 02 RW 04 Jakarta Selatan masuk wilayah Sada nomor registrasi jemaat 0 Sada sia-sia opat Pida sian anggota jemaat HKBP Pematang Siantar Resort Pematang Siantar 15 ruas pindah wilayah Mamuka mulai minggu sedarion 31 Agustus 2025 nunga pida sian wilayah pitu ima keluarga Asido Elisa Pinondang Pakpahan Poni Erawati Boru Lumban Gaul Dohot sahalak yanakon dasida pida tu wilayah 15 alamat Jalan Anggrek RT 002 RW 08 nomor Sada 85 Cipayung Depok 16 Namar Bagas Tik-tik Parjolo Dohot Paduahon Naing Majalo Pasu-pasu Parbogason Ma March Rusemon anak Niamatta Lionel Aipes March Raymond Tubuni Inata Renata Kunli alamat Belgia wilayah 15 anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Dohot Nanaing Orwana Yosi Adelin Boru Purba Boru Niamatta Harun Atanasius Purba Tubuh Ninata Rosmina Borsihotang Nahinan alamat Pesona Kayangan Blok CP nomor 12 RT 003 RW 027 Depok anggota jemaat HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu wilayah 15 Pamasu-masuon di Patupa di hari Selasa 2 September 2025 pukul 16.00 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu 10 pitu ruas ni huriata nama ulang tahun saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun matu hamuna saluhut ruas nama ulang tahun hatu tubuh dohot nama ulang tahun Parsaripeon mamukka siat tanggal 31 Agustus 1 tanggal 6 September 2025 wargoar nama ulang tahun Boy Mata Ida di buku Warta Jemaat hatan di debata nagabe ojahan nilas niro hatai yenet dosian 2 Petrus tolu ayat 10 alu alailam gaddama dihamu asini roha dohot panadaon di Tuhatta Yesus Kristus si paluai di ibana ma hasangapon nang nanaing nang ro di sa leleng na 10 alu ruas namar sahid tuaka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jalan dohot akka namar sahid manahun dohonon nami ma saya di pas-pasu tuhat taima sude pangobation na di jalomuna tibu malum parsahitoni tatangyakom manasida asa tibu malum sian parsahiton daftar goar-goar na di bagasan parsahiton Boy Mata Ida jala tajaha di buku Warta Jemaat tikting naso jinahahon dot parhepengon ni huriata Boy Mata Jaha di buku Warta Jemaat naung di parade huriata songonima tikting dihita di bagasan saminggon pinasahat ma tu panitia pesta gotilon
Naposo ada. Shalom amang inang. Nang hormati kami amang padita nami amang padita sirait nang songsongoni amang inang parhalado ni huriata. Terlumubi mana hormati kami amang inang saluhuna ruas ni huriha KBP Pasar Minggu. Nang songoni anak kon nami na pasupulong narapita marminggu di Bugasan Sadarion. Disok kami jongjong sian panitia pesta gotilon ni huriata. Takason nang taboto amang inang. Ia puncak pesta perayaan pesta gotilon di huriata. Ima di hari Minggu tanggal 20 Septemberon. Jadi nunga jonok betikina. Sonari masuk nama kita mersugut tu bulan September. Nahudo kami amanginang. So, nama ngido mahami tuhamu saluhna amanginang ruas ni huriata. Taurubi ma panitiawan. Nang dipabakit ni huriata. Asa tabay ma aka nauli na denggan nabuhi tarpatupahita siyan aka basa-basa nang tajalo siya tuhata manipat na sa taunon go las ni roha ahipason ni pamatang nang gudang aka na sinakap ni roha buhi tajalo jala ta halason di Bugasan sa taunon. Jadi mapangido kami tuh hamu amanginan tadhukung ma panitia pesta gotiloton ima aka marhite nang taida di jolo ni pitu ni Bagas Joroon adong do disi aka barang lelang na pinatupan ni panitia alsa ima dalan yan naing papungu dana na ni perluhon ni huriata na naing pakyon ni tulu dewan ima dewan koinonia dewan marturia do dewan diakonia. Asgia boy niya mardela tupa aka aha nani rencanahon nani sakapan ni ruas hurion di tahun 2020 nomon boy mardela do denggan. Jadi boy do tong papelota aka na boy sila nota no lewat situ wilayah ima berupa sian tok ripe janji iman jala aka barang lelang ano nang sepatu paon di puncak perayani boy mata pesatu panitia manang tu situa wilayah tabe tunggu mosto kami mangido tuhamu amanginang urupi hamu ma panitia nong dipapakit ni huriata ta ma akan nabui selas ni roha nabui patu pauta tu harajaon ni debata asa tung denggan merdela dulau ni jalahita pe saluhu na harap do rohanami rapak kita di tanggal 20 lalui unang arong na ketinggalan sian dak dana saat tu nama godang rak marlas ni roha hita guarna marlas ni roha pesta gotilon iku sudedo hita marlas ni roha unang arong kita na ketinggalan manang na sengaja dang ro asa tung rap kita merasakan songo dia do dengan bahasa ni Jehovah songo dia do marlas ni roha rapak do ngasahuria ima na pangido hamita na tu hita salut na amanginang nang songo ni tu amanginang na mangikuti ibadahon live streaming di Jabu tadukung mamanginang asa doho mahita marlas ni roha di pesta gotilonon songo di mana buhi pasata mitu hamu salut na manginang orasma. Tabigema erde pujian sian kor inahana diuduti kor ama.
tapapunguma peliata pelian sada A sada B puhuk mahita marede. Yesus Kristus itu Raja, Bina batin tiada, Aku bisa sendiri, aku
Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha. Ima na mga ramuti aka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita amang inang. Selamat hari Minggu. Ya barita nauli nasaha tuhita di mingguta sadarion Minggu 31 Agustus Minggu pasapuluh sadahun dung Trinitatis. Tersurat do di surat buku Heber bidu 10 tolu ayat pitu saha rodi ayat 10 pitu. Heber 10 tolu ayat pitu saha tu ayat 10 pitu. Tajalo mahatani tu hatta nangek ma tapai hutihut. Ingot tamu ma akan manguluhok kamu nababuahon hatani debata tuhamu ujung ni perdalanan nasida ma berek kamu jala tiruhamu ma haporsiaon nasida. Ya Yesus Kristus songonina toari songonido sadarion laos ido rodi saliling-liling na unang maulo hamu ela-elaon ni poda naragam jala nalain ay patu do marhite-hite asini roha gabi tugu roha dada marhite-hite parpanganon naso marguna diaka na mga radutisa arong do dihita langgatan dang marhuaso mangato siyani akka na marhalado di udung-udung nai ay di balian ni parsaroanido ditutung sibuk niya kadurbia dung dibuan situani malim mudari tubagasan bilut nabadia alani dosa songonido nang Yesus dibalian ni harbanganido imana marsitaonon asa diparbadiai bangsoi marhite-hite mudarna sadiri dibaheni tadapot tomma ibana tubalian ni parsaroani mamorsan haleaon nai aidang adong dihita dison hutanahot alai diluli rohatta do naro sugut marhite-hite ibana ma tapelehon totong tu debata pelian puji-pujian ima parbuwe ni bibir akan amarhato potton goarna alayunang malupa hamu mabahen na dinggan dohot mangulahon asini roha ay di halomohot debatado akapelian nasi songoni tangi hok kamu ma akka namanguluhok kamu jala uluy hamu manasida ay nasida do majagai toddimuna laos nasida do maralus sugut naeng ma marlas ni roha nasida disi unang mardongan hoi-hoi aidang ulimunai ido saha ni turpukta di parasaurata hatani debata nagabi ujahan ni jamita nang ikon ujak jala uhir di bagasan rohata ganuk marsada-sada ay ido nahinalomohon ni roha ni debata tung dihasuguhod debatado anggo so marlapatan harorota di bagasa tikyo tungso di halomo rohani debatado anggo holar rohi ta juguk hudul dungi mula sumabuan barita nauli si hangulu honota
doho si parea hatta di bagasan ngoluta si ganu pari. Nang iko marguna jala marlapatan saluhu gulmi ni ngolu. Na tahalaputi di saddo gulmit di saddo partikian na pinasahan ni debata tu hita. Aiko gabi pasu-pasu do hita. Gabi halomoan ni roha ni debata. Gabi akamutihan na arga. Na tinongos na tutonga-tonga ni sia-sia di tanah. Sekalipun ada banyak orang yang mengatakan bahwa semua itu adalah kesia-siaan. Alai di tonga-tonga ni perjalanan ni nguluta. Tungpe terbatas sita. Tungpe sasitong na nalahosal pudo saluhuna. Alai ikosongon unok parbueni paredeon ni sian naposo bulung ngatu dia akan naposo bulung inakani sian wilayah sada sian inahanna doho sian Qur'ama iroto betul-betul ikomar parbui ikomarastuan tu unok ni pajowon ni debatado ngoluta ganuk bersada-sada. Entah apapun latar belakang Tuhan memanggil kita. Manang nasongo dia pe pangalaho ni pajowo ni debata, manang na tiba-tiba pe, manang na ditiki di halongona pe, manang na ditiki na marmeam-meam pe, manang na ditiki madoho ti punguakor pe, manang na ditiki di duru ni, manang di balian ni hurao pe, na pasti nauk punguhi tadi bagasat tikion, ikom maralabatan, jala ikom marastuan tulomo ni roha ni debata. Amin. Ngawita mula. Ito. Iko buanota do. Dangboy marmeam-meam. Dangboy sa roha hita mangihutod doho manguloy. Debata. Tarjepol lo hita isi. Ido ba nagabi godang ulo si pata, ngulu nai, gogo nai, pasu-pasu nai, umur nagajangi, hatuao ni, gabe pertutuhan diaka na dihumaliang sabagian. Daksude. Ido udangan nasaha tu hita kamang dot tamina. Ido harbangan na pinasahan ni debata tu hita marhite-hite para gedao na kaningani introitus tabi giru pinakaningan siya Johannes 3:37 welu ay 37 do tahe Johannes 7:30 mata ni mual na tonggi do mabaur sian akka na porsia dia mata ni mual na tonggi do mabaur sian akka na porsia dia. Setiap orang yang percaya kepadaku dia harus menjadi apapun alasannya menjadi mata air kehidupan. Manang na di dia pe imana mian mangulon jala mangula iko gabe mata mual na tonggi do imana. Siapa yang tidak setuju saya kira tidak perlu ada di sini. Iko radi do imana. Iko siap do hita gabe mata ni mual na tonggi. Mabaor di tonga-tonga ni ngulu ni akana porsia. Marhite-hite pakuliku. Marhite-hite pangulauku, pajamauku, simajojaku, pikiraku, doho marhite-hite sudi gulmi ni nguluku. Amang hinang na hinaholonga di bagasan Kristus. Di pangalaho nasongonima, di astuan nasongonima, di pajo ni debata, tutonga-tonga ni ruas ni huria na adong di Jerusalem. Imahala Heber. Ido astuan, ido nama bociri. Ubay na gabi ikko surat tono niya ka apostel surat Hebero. Hala na memang danga pala jupang be. Unok ni parsaoran na doho debata. Manang na baru gabi Kristen na sida, manang na nabura gabi sito Kristus na sida, manang na gudang aka totanga doho ragam ni aka pangabati di bagasan di tonga-tonga ni perngulun na sida.
Saya heran nasomar lapatan di hilala nasida ngului. Saya heran nasomar guna di hilala nasida. Saya dipuji nasida debata. Saya dihuton nasida debata. Si gudang totangan, gudang aka godoran, gudang aka hamaolon naro di bagasan nguluna. Hidu benagabe ikok gabe mata ni mul natong gido ngulumuna. Apapun yang terjadi, jala hidu turpu jami tau tuhita. Hidu buku heber secara umum disuraton aka panurang heber, termasuk mai apostol Paulus, termasuk mai si Barnabas, termasuk mai Yakobus. Lahu patugu rohani sude akarwas ni huria. Nama katidakon Kristus Yesus nagabe si palua nasida. Unang gabe modar panidanyoni. Unang gabe mula tupudi pakangudono nasida. Semua kita benar-benar harus menunjukkan sapala naung dipilih debata, sapala naung tapilih debata, sapala naung taihuto debata. Manotong ma rudi saliling-liling na. Oleh sebab itu harus mengakar. Ikom marurat jala sakabona doho Kristusi. Asa unang murah-murah diombang-ambingkan oleh rupa-rupa dunia. Supaya tidak mudah digoda oleh tantangan-tantangan. Asa unang murah-murah masih paula jolmai tidak nak kaningan pudei. Anu di jauh mana jo jahamu pudei. Ternyata itulah kehidupan pada zaman now. Boha asa boltokogok, boha asa pundi-pundi rekening dan lain sebagainya penuh dengan cara apapun. Manang na bersipau depi, manang na berpura-pura di jolonia keraja, manang na marlau tak perak nai. Iro kan kaningkan, bayes ma tak siap perak meninna. Sekarang bukan tidak mungkin, tidak peduli lagi orang. Marlau tak petaho asal ma baru teh songoni do hita marlau tak petaho ibu to hamu do tak daki itu asa tabo to sutung gabi sutabo to do ido na hudo daru sona tak tahoka bartavia do hita na sugu sudina. Yes, ini Raja Salomo menganalogikan orang-orang seperti itu. Tidak mau peduli. Marang namar si bora pe mangano seberiba hudoko. Marang namar lau suga doho ragam ni akka. Pangalaho, hiado hudok tupungani nai. Pamangat tahun sedia du bidang na. Gajang nga, bulak nga, bidang na majo pamangat tau. Sedia du bidang ni, marasing paling pitu 110 teh. Dangarong belubi sini, anggo belubi sini bidang ni pamangan. Dangarong berake. Alay ngotamu ma, buidu bulau ni nasa bidang ni portibio. Dileto pangabas tahun, sedia du gajang ni. Isi dok terus isi dong gejang bila pengabas. Ale buido pebeli honyo sudi akan amasa di hasiangan gebe Roma ke guturo do dan akan asik. Itu. Hamu damang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dua nama bociri turpu jami tahun, manang dua nama bociri hatani tu hatta buku Heberon ubana gawe di suraton na perjolo parsatokinan do hita di hasiagano. Dangadong di hita na hot hutan narong di son alai di lulur hatta do. Naro sugut. Kita semua di sini adalah harus tadi suara jebu dan merjewi mana alai pengontrak para satokin ado hita di so
Songo dia pe uli ni bagas na tato pai. Songo dia pe uhirna doho dua gam ni aka ornamen narung di bagasan na. Mulunung selesai saluhukna ikon marbalik duhita siya ni. Itu. Kita ini perantau. Dada hola sebatas na mangarato sian Hutata, Tapanuli dan sekitarnya Sumatera Timur sahak tu hutan dari Buron. Oleh napi denganan do warni. Angko pangarato marhite-hite turpu jami tao. Ala naung dia debatado hita. Jalanunga dia peho tu hita pasu-pasui. Dileho tu hita. Hahojak ne pajuoni. Anakku doho lomo dorohaku diho ditiki tajalo padidion nebedia dukoni dang pernah punau ni portibio behita nunga pernah punau ni debata hita jalan nati nongos di tonga-tonga ni portibion diutus dan diletakkan kepada dunia ini. Alani disadati ki komula duhita tu habor hatat tabi imana berjulu naba dua hon dak persoalan dang tontangan ujung ningulu ni akan aporsia itu tidak menjadi kata akhir. Ale bagian pangaramotio dohok padongan yang dibatadui. Di buku Heberodus ada ayat nama doko iko gabe matoras sarupa songon panurak ni Apostel Petrus. Persoalan itu laksana besi yang disepuh. Semakin disepuh besi itu semakin murni, dia semakin menunjukkan kemurniannya. Songon itu halak Kristen, nahona gosa-gosa. Songon itu akan aporsia, na mengadupi ragamnya katotangan. Jangan pernah patah arang. Tuki ulu disipata, dari wilu ulu disipata, marsak ulu disipata. Alita ingo masongo padok ni Apostel Paulus di Romualu ayat 30 sia daktar bahen ni sude akan amasa di tonga-tonga ni ngolum manirang asini roha ni debata manotong do asini roha ni debata alani i napatuluho masakap pajowod doho panurak ni buku Heberon imana tersurat di ayat walu hasatiau ni debata jangan pernah ragukan dalam hidupmu. Ya Yesus Kristus songoni natuari songoni sedarion songoni saha rudi saliling ni liling na nak kita pe na mangului jalan na mangihutto ni mana satia mahita asa pehono na tuhita ragam ni akapasu-pasui asa lehono na tuhita ragam ni akasileho-lehoni dak terlulua kita ujahan na asing dak terbaik kita pakusadean na asing nang raja ni portibion nang hagugoon ni portibion ay nunga ojak naung pinaujaki ay danga dong naung ojaki nabuhi pa ujahon ni manang naise sada kuritulo ay sa pusada danga dong ujahan na asing dukon ni naung ojaki ima Kristus Jesus. Alani ko marhapo saja lah marhapor siya tu imana duhita. Ima di pasahapan urai Heber nang tuhita di bagasat tikion. Dia tidak pernah berubah songon edenya kasih kola minggu ini. Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Manotong dari mana rodi saliling nililing na jala ido na hina tidakon ni pangukapon na pinasaha ni debata tu si Yohanes. Imana do alfa dohot omega imaru na perjolo dohot na perpudi alani unak pasiding imana siang ngulum unak pasisi imana sian bona ni partikian na pinasaha ni debata tuho
jala unak suadahu sude akka silehon-lehon ni debata akka pasu-pasu ni debata na iko gabe pasu-pasu imana kaning permulaan ni jami tau iko gabe mata mual nama baordo ngolu ni akka na porsia diau alani hupikir taida ma ngabui hita gabe mata mual nama baor ngabui hita gabe habaora ni pasu-pasu ngabui hita gabi perhitian ni debata laho paneakon na borak ni kadongan ngabui hita paneakon sudi akka na hinol sohod doho na hinarsakon ni akka jolma na adong di humaliang na peristiwa na piye opatari na perpudio itu membuktikan masih banyak tindakan-tindakan percideran penyalahgunaan jabatan penyalahgunaan posisi dan lain sebagainya sehingga kehilangan kepercayaan. Tatangnya koma moluboy dopi kita bersinggungat tuaka nama asa dihasia nganon mari kita utamakan hal-hal yang terbaik asa bui kita gabe mata mual nama baor muludangi takuwo to be molodang mamuka jaladang borhak setonga-tonga di bagas joroon aku botu bisa dia habo borhak ni kana masa nasugu mismor sudah do borhat tu kunjungan gereja itu kan alani ibi itu arung nama ragian arung nama sigado lanah kana asik mari kita renungkan amanginang mungkinkah itu bagian daripada buah perbuatan saya na mungkin doi manang buah ado ikon hajung jongot tado alani dihamu amanami doho inanami na kinahologan di bagasan Kristus Yesus topi ini mingguta sadarion Yesus Kristus pemimpin yang kekal Yesus Kristus do nagabi uluan dihita rodi saliling ni liling na dangarong uluan na asing dangarong natalup na buhay bahinota nagabi pa kusyadeta asing ni Jesus Kristus sa diri holan sa sadasa imana alani hupikir mulunakan nasahat tu hita suku-sukun ngatalup pita gabi mata ni mual na mabaor di tonga-tonga ni nguluta harus bisa. Di tengah-tengah ada yang membutuhkan, di sima hita, paledukon si majalota. Di jolo ni si malolongta soson, nanaeng si halaputata. Marhiti-hiti, araw tayo nakaningan, sosialisasi na pinasahat ni Ketua Dewan Diakonia marhiti-hiti Pesta Gotilo. Masudihita, beta, talaputi mamilihon pasahaton na buhay si pilihon otta asang giat ba memang iko sudedo hita mas tuhuki dang buhay sa bagia idu pesta gotilo pesta panen dang arung isok kamu naso panen kan ang isok naso panen berarti sudah kaya panen no sudah duhita nunga majalo pasu-pasu kan sudah mahita makalaputisa unang taberin dongat tanah asik yesi songi banyak jaha ubegak do nadi ibana tau nadi homa bae unang bering belgani nabi dani dongat aidak sarupa pilihat ta sudirang porsia mamu dak saya pilihat dak sarupa sudi pilihat mata ni mual te masih belgai do alani ko masih belgai do pilihat ta itu tuh dah dak sarupa pilih ni jenderal do kopral itu kan nah alani ta leon ma hobar tu hata utabe si leon na gudang dang merlobi-lobi si piok nautik dang kurangan hamulate homma pasaha matu debata ido tadana gabe matani mual na tonggi hita gabe aliran-aliran air kehidupan
sian akana porsea kecuali dak porsea hita daun si donon nabi giaha amen martang yang mahita ali Tuhan debata Jahuba manami lomodo roham di luhut anyak kana badia na pinar badia mudohami na hinokok mudohami na pinamurudum dohami nangpe tagad di tonga-tonga ni ragam ni akka totangan ni ngulu ragam ni akka pangabati alai tung takas doli Tuhan di pasahat to tuhami dak kabila nga pasu-pasum dak kaduduan pikiranmu dak kasigatan sudi akasakakmu di panodood doho di pajuom di hami dak kolam majo sabing alay di dongani hodo di ramoti hodo di paboto hokodo tu hami namanotong doa sini roham rudi saliling nililing na setia doho ali Tuhan mangapeho tangamu na labbo jalana sunba diyay mamasu-masu hami pe na makirim pasu-pasum ikon mangulu di bagasan hasadiaw atau top pamarohana yes di bagasan ngulu nami uhir hatam nok saur di tonga-tonga nami tu pusu-pusu nami suru toddimi manuliki rohanami manuturi rohanami mangajari hami asa tarula jala tarpatu pahami lubi duminggan mamukan waing sahat tua katik kineneng rob alani hupa gonggopok kami ma daging nang tordinami tuho sude ruas ni huriam sian namet sahat tuna balga sian nau poso sahat tuna tumua hupa gonggopok kami ma tuho namar sahit nama ngadupi ragam ni akapangabati nama ngadupi ragam ni akatotangan hupa sahat tami tu holi Tuhan asa homa maddaoni mamasu-masu obat naksipanganon perhitiamu mangalihu gugu duhut hahi pason asa homa totong na manugu manukuli roha nasida padirga si majujung nasida ganuk marsada-sada asa jupang nasida asa boy di ida nasida hina gudang ni akka tupak nang pasu-pasu nok pinaradim tuakka namar haposa tuho akanong majalo pasu-pasu dilas ni roha marhite akka matani mual nani luasmu mabaur tu bagasan ngulu nasida pasu-pasu manasida li Tuhan asa gabi habauran ni pasu-pasu nasida tu akka na dihumaliang marhite-hite akka jabatan marhite-hite akka parbinotoan na tibbu marhite-hite akka haguguun marhite-hite umur nagajang doho lan akana asing na marumang pasu-pasu na makorholas ni roha tung taiti hami sa luhut na li Tuhan asa hupaliduk kami si majalo nami mangurupi akana gale akana pugus terlumubi asa rap pami li Tuhan manupahi ulaon di tonga-tonga ni huriam di naung soson di jolo ni si malolong nami pesta gotilon ni huriam li Tuhan disakapi panitia do asa sude hami marnapunaho pestai asa sude ruas ni huriam makkalaputi pasahaton pilihan na manangyak ko marhiti-hiti na mga lopi tangan asima roha mali Tuhan buka maroha nami sa luhut na asa ang dia sude hami mendukung makokop ulahoni sahat tu nasipul makolas ni roha adong sipar hasiangon sipak keu ni huriam laho pahebakon harajaom mu di tonga-tonga ni huriam nang portibio nang di bagasan obasope li Tuhan marhite-hite panitia pe bangunan nang pasahaton nama parbueni uleun nasida rap doho sudi ruas ni huriam laho pasahatot tuho marhiti akana posom ima revitalisasi RSG bagas ni akadongan nami pangurupi padongani nami di garejaon dohot akka fasilitas pendukung na asing nung ngatung sudi ruas ni huriam
memilihu pilihanna bahin hasasau ni bangunan ni alani i ajari manang huria marhiti akan aposom laho mamake sa denggan asa anggia marsangap po jala las rohani sude akaruas ni huriam atau sahak diho mahami Tuhan olah mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop jala si peluahami martangyak kami tuho amin. Tapasahak ma piliata bahin sangap di debata maredde mahita sien bukwede 726 ayat sadaro udukna.
Kang Yang Mahita, tapasaha mapiliata tu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibyon. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomon roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siap hari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu na syid debata jala mulat mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Mazolihita satokin akadongan amang inang neng patupaut tama pasahaton ulos las ni roha tu akaruas ni huriata naboho 70 tahun doh tu Gijang alani i pasahat taima asa diuluhon acara tau isi dumanguliko Tapada di Medeta nomor 27. Laus Roma tujulu akan nama jalo.
kasih. Cek, cek. Di tanah Sahuria, di AKB Pasar Minggu, nuaing nih pasato ni huriat tama ulos tu ala amang purba dison, dohot inang maya Borussia Turi, dohot inang situa boru sirait. Jadi nasida situa nong pesiun sian HKBP pertemuan ire, HKBP pertemuan resop pematang badar hutanami. Alei ijulun yanakon nama nasida di son. Cuman yanakon nasidai memang dan ruas ni huriata. Alai ala sai permingguan sia gereja todo live streaming gado di hutoni nang otorus sejebu. Alani dibereng ma diulosi akan nama Rusia 70 tahun tu gijang apalah rikotia si holia roa nasida doh nasida diulosi huria di usia nasida naung sedia tehena 80 tahun jadi 80 tahun jadi naik bereng go live streaming teh tahu na ihala ko diulosi huria jadi si hol roha nasida sahak itu pas sermonan apalah was rohani situai HKBP nong peciun alai merhubas di HKBP pertemuan Resop Pematang Badar distrik 5 Sumatera Timur Pematang Siantar distrikna. Jadi songonima nuaing di hamu di Amang Purba dohot di inang maya Borussia Turi songoninang di situa nami inang situa boru sirait ala songon na ni perpoda Raja Salomo do di poda tulu esa plonom di tangas siamun nado gajang di umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon alani i rohitan wain to do pain dia bata madok mauliate dina dileu di hamu totong gugu tiur ni pikiran tiur ni roha lumobi tiur ni hapor siaon di usia muna naung digijang ni 70 tahun tu gijang mulai sa 70 tahun alani i mauliate matadok tutuhani imana perjulu laos dobason ala song ni perpuda Raja Salomo ido sedia batadu gejang di umur di tangan ciamun nadui totu di bagasan obason ba naing ma pasaton ni bata hamu tutuhani di masa usia tua muna di ulak tahun munaon asanggia di bata manian nama parulosi hamu marhite-hite huaso ni tordina mangulosi daging nan toddi muna manguduti lakamuna tujuluan nyarion lakani ngulu muna ala molo nung ngadebata nama parulosi hita tudus mahita songon anak ni manuk nama ni sio namar linggom ditoro ni habong ni idukna songon ni manuaing tahapor siay marhite uloson tangyak ta doon tu debata asanggia debata ma nama parulosi hamu asa di bagasa kasonangan daging lang toddi muna manguduti lakaning ulung muna di masa tua munaon jadi jalo hamu mauloson di bagasan las niroha anon salimat dokma upasanya lak batak songo tangiang sakitan na sahuria silihor ni debata tuhamuna amanami inanami nanaing siulosan di bagasan bason baik kamu memusiki pasu-pasu kami oh Tuhan
Oke, cabui sambil diendor, bisa sambil dinyanyikan. Saima amang inang di matang mo ni ema ya atani upasa ni halak batak songot tangiang madok songono dihamu amanami nanami na huhaulungi hami sa tonga-tonga ni huriata asa songon emesita batua nagabe parlinggoman ni si Borokima debata siliotua na mangarorot daging ng todimuna sa ni suluma sa tubotean mga sahat be tangyak ta marhiti na mga peon uloson sihol ni rohata pangidwata tu debata asanggia di usia muna di usia tua totong ma gugu nasihat todi ni debata nama baik kamu taruli di parhorasan dohot di panggabian songonima tangyang ni huriata sahak mayape mai tuhamu marhite-hite asin ni rohai debata butima horasma asamar tangyak iya iya marede kita nyanyi 792 marede kita semua kita amang perdita nami semua kita sudi amang perdita doa parhalal Asuh kami oh Tuhan sayu sehot dalebi saya pehot kami Tuhan lehot Tuhan gogongi di Portibio Tuhan abaran ilas diro Suhami oh Tuhan saya sehodameni saya pehokang ami Tuhan lehot Tuhan gokomi Martangi yang mahita Tuhan debata Jehovah manami nasangap na subbadia para siroha na sumurung si gonggom saluhut. Natoto mangudihok kami akka biru-biru na pinarmahammu, bangso na pinarbadiammu. Diari na pinarbadiammu Tuhan saluhut kami huriam. Hakabipi pasar minggu rotu ado pamu pasahat tombauliati ni roha nami dohos sobba nami. Disudina akka asini roha haburjommu. Dohot habasaumu Tuhan maradopon dongan nami ruas ni huriam nama rumur 70 tahun tu gijang di bagasan obason nama jalo ulos songot tangiang siak kami nasa huria
Ima diama nami amang purba, ina nami inang maya borisia turi. Do dina nami di son na posom Tuhan. Inang situa boru sirait. Nama kasih holi Tuhan. Asa homa nama parulosi nasida. Madalani padalani ngulu nasida di masa tua. Natatu Tuhan tagamud do tinalam matua daging lam sumur do yang guguguna. Alay marhite ulon nami di bagasan obason di parsobon nami no pasatami tua do pammo. Marhite na mga pehon ulos tua kama nami na nami di son. Ang giyak matuhan na sida taruli gugo na siya koy. Hodo Tuhan na uhirip pami. Di nama parulosi daging nantod di nasida. Natotong pamiatol las ni roha makirim doho bengek ni roha di nasida madalani akka ari-ari ni ngulu. Na tinabamu dupetu nasida si buluson na. Tuhan, di tangan ciamu mudo gajang ni umur. Di habirang mudo hamuraon dohot hamuliaon. Ima Tuhan na uhirip pami di obason. Totong pamianommu gabi totong parsaulihono ni akama nami na nami mai diudu nila kaning ulu nasida tujulan ni ariosiakko pasu-pasu hami nasa huriaw homa totong na marmahani daging nang tod di nami galup pami galup marsada-sada keluarga galup keluarga homa tangiang soba panghiduan mauliati ni roha nami nahu pasahatami tua dopamu mga sahog goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai. Amin. Horas ma dihita isomma hita ibama musik tajalang ma akan atutuata na marulang tao 70 tao tugijang musik semale ini berbadari. Semua